Damxeweta maxaka mina ka tindhawu ku hambanahambana ka tona ka hlamuxeweta ka Ilufonic duna ro busa xivaleni mixava mafurha wa tsaka matiko duna rona kaya ku busa xivaleni loko maxaka mina a hi fambeni hi hlangana le Abunze Village hi ti 23 ka n'hweti yo leyi nga le ka yona le swi phindile futhi kha 2082 u ta ve a hosta event yikulu kumba swinene loko ku nga sali munhu maxaka mina a hi fambeni hi ya hlangana kona venue yi ta ve ri private le a plot number 34 loko mi nga sali maxaka a hi fambeni hi ya hlangana le a Venda ti ta ve ti vuya hi ntambu ku ta va ku ri tinqambi to hambanahambana vo Lion SA va ta ve va ri kona laya se loko mi nga sali a hi fambeni hi ya tivonela ya hina mahlo ku ku ta ve ku endleka yini le u nga la ku tatiwa hi vanhu e u nga la ku tatiwa hi vanhu rhandza swilo ta tiva swilo Yana mahlweni ku tirha swa kahle mitirho leyinene na mihandzu a mi swi tivi swa ku munhu yi munhu yi vanhu se mi rivele na.